Kipa umtah in tuni jan Pu Aaron GS pa le aloi hon PCC muna jah ding CCTV chohna ding sum eipeh uvin, hitabang thilpha bolna chunga hin Pathen in phattheiboh hen lang, chule PCC in jong kipa thu sangtah in akipu. Ni khat ni a i kihona chu ka gel a hile. Enge, nam nai tohna chu en jong, gamsung lhangsung a chu. En i bol lou le kon bol dam tia chu. In bol lou hin. In bol nau hin, hiche lai, chapang hi ja kithah lutna khat vei vei ka phah lou ding chu ka tia ni khat ni a ka hung a hile. Hung ni a, nangho, a Jesu ho ni hi din, nei te hi ni hi din. Boina, sat dan te ho chu na sei din, chu ni a ti nong kana kigel a chu. Ngai cha khat vei va kipang hen ti chu kei nong kana kigel. Ti a bang bang a i chi di ka dei na. Chu ni a chu, fencing a kibol in, adang dang kibol in, bang bang kibol in, chu mihem ki hi a chu security mun tina um lou hi a chu CCTV na ti uva hi chu darkar e kati chu. CCTV na kibol ti u hen. Ka le chu sei le, ni me la na kichi di uva. Kei jong kom ni gel e. A tun tha CCTV chohna ding na kipe ven kati le. Adang dang chu hi le. Ipi hi le sei bang uva chu. Isi, jing kha se, ni kha se a chu chapang lang tin ka in tin. Ahilou le mak lang in tin. Taona pi ti ho jong chu kin sol in tin. Na, sei bang uva, hiche a 50% 2000 piang in tia ahile. Tua jong nam na ka tohna ka bol u hi. Hiche hin, ipi ham, midang a, ipi hi jong le, hiche nam na tohna na gel uva. Hiche ipi, ati lou a le kihon jong. Kila thil pha ka bol u chu, sum na kipe diu ti le, chun thil chu dau e chu. Ya chu sei u hin na. Amaho chu ape jou tamtah um e kihon jong ka het u hi. Na kipe diu ti le chu ape ding u hi. Thil khat chu uniform a i bol teng, akipe jou jong, ape jou lou jong, pakhat na chu i bol u hin, lha gup um jong um intin, lha thum jong um intin, aban teng le amaho chu enkhote jong hung ngan tin, hung kidil nau in natin. Tua hi, ana sum na, 50,000 in ti o. Chu tun lha a hi, ipi hi le, chu hi. I jo kham kham uva chu, nangnin jong, ngai ta a nan, lhangsung a ding a nan toh ni. Kan pat ni lha uva chu ken jong, kan het boi phat chu mi chu na. Ti chan, iti hitam nan bol nau le. Kum khat hin tam. Na. Kum khat val hi gamsunga thil pha nan bol u e tan. Chu nung jong kichon lut kha lou. Na bol u e ti chu kihe a, na. Mi phalou ho bou kikholna a chu kimo gel jeng chu. Ahivang chu thil chan kibol pha na hi, ane, addict ho lamlen panga, min langa nisa bana bol jong amaho, eng khan khan dan a, khamna lai ho an kimat na hile. Aban chu ilo ham chu um thei lou chu. Ama hoilai na kicho ham tile, chalai te na chu ka kicho e tile, lai chu mi ni ka mat kit le. Ani ho chu ilo ham. Ani to jo ko e ti loi jong um kit. Ahile, no chu nung ngaicha lou ta chu. Hiche ni lha chu, aphat chom dan, a darkar dan pa chu ni jong kin he in na. Ahile mun khat seh seh a tha di chu kei jong chu ka kiphat lam uva kan hop khen kit u. Jinga chu ka hung a chu ka vet na ahile. Enge koi chu, chulai chu ahoi in, chulai chu ahoi poi ti di chu um poi ngai di chu a chu. I bol chu kei u hin na. Chunglang jong amun jong jong chulang compound alen in, tam dol in. Themkhat hygienic jong hygienic in. Aum ho jong ko thanu ho chu, chulang a ki um le ti. Ya chu, ajo le jep jep ho khun, chunga chu nei tha pi ho. Ti jong ki chu, pi chen ang te la fi tho me ti jong ki na. Ai pi le chan ai thei thei na. Atang i hon i deu chu, gamsung lhangsung a hi, addict hon jong anga ding, aju hon jong anga ding, aki hon jong anga ding. Khat ve a ding ai chi hi, akibol lou ahile, ai thei ta poi. Ti chu ahi. Mi na chu aphalou jouse ken ka suhthip jou ding tina chu um poi. Don ho jong chomkhat anga a, tahsa hi ti ho khat ve, ni cycle a chia la hin ko kipe hin na. Gamsunga dinga khat ve suhtheng uva, in ko a, gamsunga in chutabang drug jou um tapon ti ti ho ken guarantee ka pe jou poi na. Kei capacity a ka bol thei chu suhtheng uva ahile. Tua ho jong a kisem phat uva ahile. Ken ka mit tah a kan mu chu Sapormeina a khang khat kichai chu. Ti mi min tah kipha le, ngam khang te MLA hung kai doh ti lou a kona. Sum an choi la, chate ta Sapormeina chu, ko ho sisi chu, drug an neo ta chu. Number 4 a thi, a dinga thi chu, u cha cha um chu. Hiche khang ho chu, service jong min ji doh lou chu. Tu aban khang hi themkhat, hung pha chu. Khang khat chu hung pha, tu khang a hi settlement a tham hung boi kit chu. Ahi vet na ahile ken jong, khang a boi dan pa chu kamu in, akipohnat vang a chu, hiche ho hi koima chan tohkhah nom lou chu, ei jong kikum nom lou chu ti ta. I leitol lai ta, i chapang jong chu, tunin kisei le, i chapang i umpi jong drug addict ahi chu kihe chu, ahivang a, hitia boipi ding i ding chu, akingapchat lou jeh a, i koma kona mun chu ma i umsa um chu. Ahin, tunin, i jit i vei i sopi jong che a, thi jong um ta chu. Chapang a thi um ta chu. Langkhat a i gel che a, lamkai khat hina, tu chunga kibol hi, kum khat kum ni masang ni kibol ama kihuhdoh ding ti chu kigel jong um chu. Jong ipi le tuni a hi thu tamtah kisei le sei ding um in, jongle, tuni a i sei lou chu. Thil hin bol ding akiti a, akikipat nilhah a chu, tua na bol u hi, a darkar na pa chu kin hedoh hin na. Ka hung uvin, ka hung in, ka ngaichatna jong ka sei, nam natohna a jong nahon lah diu hi, hiche hi, adang dang jong chu, settlement a lhang seh seh a kichai ding lou chu, nam iti uva ahile, tua hi Motbung lhang hon jong, Leikot lhang ho khun keiho lhang tiu chu, na. Mun jouse chu kimo pat pat thei lou, kihouto jep jep ngai na. Tuin mun dang kibol kit le nahon jong, akoi dim lou mai thei ta chu. Achu themkhat kihouto jep jep ngai. Keiho jong, lamkai dang ho toh kihouto ngai. Ei ipi le organization in KNO UPF in hiche drugs hi inam sung uva suhmang ding hi kiti a UK ho jong abol in, eiho chu KNF area chu iti bol ding ham ti pa chu aban ban step chu hung um nan ti. Kei chu hile, keima mimal hina jong, organization hina jong, tin le, chulai settlement a Saitu area hi, akijuhna, akimuna hi kiti tah tah a chu. I bol u hin, tunia ka tepna nom chu, na thilbol u hi thilpha hi, mi jousen gel jong le na sei bang uvin, agel atam e ahivang mi jousen abol lou jou lou u hin. Aphatchomna tu chunga kihon ka he uvin, MLA, minister, ahilou a, ahile namkai ho. Expect na bol u tamtah chu, tumasanga ana um ding, kihon jong ana hephah lou um ding e. Tu chunga chu ken jong, imit tah hung kimu a, angaichatna kimu a, ahile, kei jong ka kigel in hile. Chulai thil khat beh a hi nam natong khat hina a, ei personal hina pan de, kati a chuni a nahon CCTV na tiu chu na. Chu cha chun pang nge kati a tun lha hi. Chuni a kihou nau chu CCTV chu ning a. Hung pan nge. Hiche chu hin tin, ipi le, khatvei kimuto hi jingkah nilhah a keiho nang khan thao um in tin, nangho jong, naboina um in tin, ikihou thei lou ding u jong le, chun itoh khom u hi tia na, kasei le la nangho nang pan ve chu. Avel a staff ho hin anei te hiuvin, kan tep nom kit uvin. Thilbol u hi, ibol uva kichai ding e, point chu aphat lou ahile chun akan na um lou hi. Keiho kong thah lut na hin aphat ding chu nangho kona um ahi ta a chu. Nangho nang ngai le, nanei ta nan sim diu ahi ti chu chaina kan sei e, kakipah e. Amen. Tua hi kipana jal a ankong kisem an kan neh diu ahi te. Neh thei dan dan neh doh ahi te. Chairman pa jong hung lhung tan ahi. Amo nan pui. Di lo pi amo an lhung sa ta chi. Amo an lhung sa. Kei le Salkai tua chu kong lhun. Ne ho kan ne ta chi. Pam langa hung khum mi tam thim ta mo. Sei thei thei in sei bo. Han ne vo, han ne vo. Ni jing mo pa. Ni jing mo. Pu GS, Pu Mark, chule Pu Johnny ho jong hi nam lamkai kisonpi um tah, lamkai pha tah ahi. Akipat ti lai kana ha boi ko ti lai ka mu ke ka bo na ma jina. A thi ya ti ya secretary ka ke ha. Ane vin e. Atui tui lou vang ka pon. Amaho hi nam golhang kisonpi um tah ho ahiuve. Phai e, phai e. Bonchauvin damsel uvin lang hung machal jing tauvin. Vet ho jouse.